Сәлеметсіздер ме? Бұл видеода біз күнделікті қолданатын сөздерді үйренеміз. In the morning. Таңертең. In the morning. Таңертең. Get up. Ояну. Get up. Оянғаннан соң ұйқыдан тұру. Жалпы. Get up. Тұру. Have breakfast. Таңертеңгі ас ішу. Have a shower. Душқа түсу. Душ қабылдау. Go to school. Мектепке бару. Go to work. Жұмысқа бару. In the afternoon. Түсте. Go home. Үйге бару. Үйге қайту немесе. Have lunch. Түскі ас ішу. Go shopping. Дүкен аралау. Go to the gym. Тренажерный залға бару. Фитнес клубқа бару. In the evening and at night. Түсте, кешіресіздер, кешке және түнде. Make dinner. Кешкі ас даярлау. Кешкі ас дайындау. Have dinner. Кешкі ас тамақ ішу. Do housework. Үй жинау. Watch TV. Теледидар көру. Go to bed. Төсекке бару. Төсекке барып ұйықтау. Ұйықтау. Келесі, осы үйренген сөздерді енді диалогта салып көрейік. Helen, what do you do in the morning? Helen, сен таңертең не істейсің? I get up, have shower, and go to work. Мен тұрамын, душқа түсемін, және жұмысқа барамын. When do you have your breakfast? Таңертеңгі асыңды қашан ішесің? I have my breakfast at 9 o'clock at work. Мен таңертеңгі асымды сағат 9-да жұмыста ішемін. Where do you have your lunch? Сен түскі асыңды қайда ішесің? I have it in a cafe next to our office. Мен оны біздің офистің жанындағы кафеде ішемін. What do you do during the day? Сен күн барысында не істейсің? I finish my work and go to the gym. Мен жұмысымды бітіріп, тренажерный залға барамын. Then, in the evening, I go home. Содан соң, кешке мен үйге барамын. What time do you go to bed? Сен төсекке қашан барасың? At 11 o'clock. Кешкі сағат 11-де. 11-де. Жақсы, осымен видео аяқталды. Сау болыңыздар, білімді кезетке тіркеліңіздер. Және де комментария жазып, лайк басып қойыңыз. Сау болыңыз.